Wi redio odilo ocako oko atir, en tim odilo me Onyeko Football Club. Onyeko Football Club tye abedo kede kare me ngwec kede odilo. Tye abedo kede kare me ngwec kede odilo. Betta ma kene obedo kede kare me kwanyo odilo, man akwanyo acel. Tye angwec kede odilo. Onyono kan 1-2. Oleko defender. Tye odonyo oko i box. Betta ma kene tye odonyo oko i box. Awi redio Betta kene tye angwec kede odilo. Defender me Onyeko Football Club obedo kede kare me cwalo tyene te reto Betta ma kene oko i box. Pe aŋeo ŋo ame referee atimo. It's a penalty! Referee obedo kede kare me kobo ni abedo penalty pi Betta mo akena i kom tim odilo me Onyeko Football Club. Poyo ni defender me Onyeko Football Club obedo kede kare me cwalo tyene, te godo tyen Betta mo akena koca i box. Betta mo akena tye ame tye onyono wi odilo koca tye akuro ka referee ka okuto whistle-ere te bedo kede kare me gweyo odilo. Lak lek tye abedo tye opoŋ, tye aneno ka ŋo ame nwoŋo tye atimere. It's a goal! It's a nice goal! A wonderful goal from Betta mo akena. Awi redio kuc tye ame tye ociro cwak odilo me Lira City koce. Macron Ajwaka Laŋo tye abedo kede kare me kobo ni pwod etye aneno yo poko mere. Tye anyuto dok gol okene. Betta mo akena pwod abedo kede kare me goyo gol okene. Doŋ obedo kede kare me cwako Betta mo akena. Pien en obedo atela me paro pi lwak. En obedo atela me paro pi Laŋo. Daŋ dok ociko wunu Onyeko Football Club ni kadi daŋ wun ogobo awota mene, wan doŋ otyeko niaŋ style wu oko. Dok meeting wu ducu wun iwot ibedo wunu kede Valley Resort me godo tyen Betta Moi, wan Laŋo me Lira City doŋ otyeko ŋeyo. Dok okwenyoro radio stations mogo ame pe ŋeo ticgi ni owek wunu tic me Arupe Bedi. Pien akadi itimo wunu niŋo, ci woto bote Betta mo akena tye abino kede yamo ajuru me bino puto cik ame geŋo doŋ alobo oko i Lira City. Lira City, are you ready for Mama Betta mo akena? Betta mo akena, pe tye abino pi pati, pe tye abino pi dini, pe tye abino pi tekere moro keken. Ento tye abino me bino konyo onywale ducu ame bedo i Lira City.